Kardom Don Marletum Nilimen Thare Sarvinson Kathar Isi Kenang Sat Aberta Puthot Namli Tumapan Nangwan Pigla Labangso Aberta Lake Kristan An Natumapan La Kupima Pulatang Te Non Ke Il Tumahem Pujiso Ihachi Dapo Lase Ihachi Podogdoglo Lasin Tumkedu Ketak Pangkir Jiapan Isi Aberta Kemela Iltumem Pujiso Chris Imahangi Tek Te Aprang Ilitum Prang pen itum kido kitak cipang tet et nangji la pen kicu kijun mat araki kido hormu pen itum ciciri tek nangji la pen itum jongse hamber pen hem thak pen mate don rap pen la pen rongisi rubisi kacelang seleb do la pen lahir do antame putho chidia thusi itum ahok pet pen Yesus Kris emhang ke tek jiarni itum inghong dun pemikan tek nangji ingning klap et ingthin klar sa pen la pen Mesen pen pining ningkan ahok pet pen Christmas katalon tek pemika jiapan abang hutin aning along ta ingtir et pen si donangji la pen arong tin mate hawartin tame putho nilhin pen Christmas akadom pajerlo nalitum ansuse ki mesen jiapan aram herjimen api pidunna la pen isi kinang sat aberta nilhin pen chuning redunji Catholic arada tumapan Iltum Catholic aradatum ke nipai great truck earning wepen ke Christmas kasadi mate Englishan pulo novena rasil bangso anovena tame iltum nipai great truck earning wepen un pen novena ke dudunji mate Christmas kasadi dun temeka tek jiapan bor ilonang la pen araki ke dohormu antame che ulonang nipai great truck earning pen ke la pen alitum hem jong se kumane apeya bang horizon pulo tang te apo bang paridunang pon lapen apo tum horing rim te araki ki dormu rim puladang te ape tum than parinang pon lapen jong se ape pumesen asmar tum hinodak puladang te asmar phan ape putum than paridun se ahok pet pen chithan chimum saroi nang pon lalatang te tum hem puji Yesus Kris iha chiarni ken tum ning along iha che polapen ning arong bhong pen tum Christmas ani talon tali dunang pon Lapan wangso Christmas ke pinangan tum ke piri kilong lepen kecip pinding sempot kilong lepen hai kecipang ilong lepen pinangan tum ke aning ke oido lase ning oi nang ne litum ning ke oi kalila ning sarong nang pot kupi sin tum ning karoma pulutang te litum em pul Yesus Kris imahang ke thai aposin tum ning arong nang po athe ke kapejok abang bang tanglo munit tumapan papen kapejok ji abang alang le munit along pen amahangi teksi karjangang thera jakong pen pe miri along mahangi teksi mate munit along nahanga che se munit arje sonang nang chiparjan se bang la se hok pet pen tum kang dun pemeka tek jepan jise kholuna